Watch your back, watch your back. Na wa o, may God no allow us do enjoyment or do show body or go party wey go put us for problem. My correct correct people dem, no be small thing o. Bobrisky has been paraded. The whole mummy of Lagos has been paraded like a common criminal. No be small thing o, my correct correct people dem. I get connection, I get connection, I get connection. But when job go mature, we no dey see the connection. Blessing CEO, na so she no allow us hear word connection, connection, connection. When time reach, na so she tanda for prison. Very Dark Man here, connection, connection, connection. Although him, he no dey even boast of connection, but the way wey e dey talk, you know, person go say, ah, e be like say e get connection o, for him to be talking like this. Now Bobo is a risky again. A whole mummy of Lagos. Hey, hey, carry signboard. His own is even more humiliating because everything just dey enter social medium. He carry signboard, enter social medium. Even when they carry am dey go court, he enter social medium. Kai, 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 kai. OMG. Na wa o. May God help us o. Make we dey keep to the law o. Eh? Make we keep to the law, because if person wan mean you, eh? Begin to dey write petitions. Then you need to come clean. Your record need to dey clean. See Bobrisky, see the video wey put am for wahala here. See the kind money wey e hold, 400,000, dey spray, dey spray, dey spray. Mummy of Lagos, they dey hail am. Dey hail am, hype man, dey hail am. Head dey swell, gong gong, in gong gong, gong in gong gong. Head dey swell, dey go. You no know say all these things go land am for wahala. My correct correct people dem, no be small thing o. This matter here sef, e get as e be o. Hey, Bobrisky, where are the connection? My correct correct people dem, no be only once o. All the times and dates wey Bobrisky go party, go spray, go spray money, na so they capture am o. Plus the amount wey e spray. Abeg, why I dey see for the background so? No be Eniola Badmus? Wahala, shebi e no too much like this. This one na for Tiwa Savage occasion o. Na im dem dey do all this spray, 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 spray. Hey, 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 na wa o. Hey! Well, person filed petition against Bobrisky. That's why they invited him, and Very Dark Man don come out come talk. Say yes o, say him file petition against Bobrisky for this abuse of naira note, and also he wan send the next one for money laundering, and true true, they don catch Bobrisky too for money laundering. This matter here sef, e too choke o, my correct correct people dem. E too choke. Chai, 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 chai. The petition was so detailed. All the events wey Bobrisky go and the amount wey he spray, the thing dey for the petition. My correct correct people dem, no be small thing o. Even the money wey they transfer put for Bobrisky account, even the date, oh, 120 something million wey they transfer put for Bobrisky account, the date and everything dey. Ah, na wa o. Very Dark Man, na you do this one o. Na you do this one o. I fear who no fear you. No wonder you too like wahala. No wonder. Hi. Na wa o. You true true get muscle for am. All right, so my correct correct people dem. So, all right, so make we see all the count charges wey they carry petition Bobrisky. All right, so make I read am according to how Cutie Juice take write am before we go over no go other things. EFCC to arraign Bobrisky over alleged 180 million laundering abuse of 490,000 today. The Economic and Financial Crime Commission, EFCC, will today arraign popular cross-dresser Idris Okuneye, aka Bobrisky, before a federal high court sitting in Lagos over naira abuse and failure to declare his firm's activity involving 180 million. The anti-graft agency yesterday filed the charges against the social media celebrity through its counsel. He was meanwhile kept in a separate cell. The planned arraignment followed yesterday's arrest of Bobrisky a day earlier for alleged naira abuse. In the charge marked FHCL 244C 2004, The EFCC listed six counts against the defendant. In the first four counts, the defendant was accused of naira abuse, while the fifth and sixth counts accused him of offences connected with his company, Bob Express. The sixth count read in part that you, Okuneye Idris Olarenweju, on March 24th, 2024, at Imax Circle Mall, Jakande Lekki, while dancing during a social event, tampered with a total sum of 400,000 notes by spraying the same. That you, Idris Okuneye, between July and August 2023 at Ajah Junction, Ikorodu, while dancing during a social event, tampered with a sum of 50,000 naira by spraying the same. That you, Idris Okuneye, sometime in December 2023 at White Star Event Hall, Ikeja, during a social event, tampered with a sum of 20,000 by spraying same. That you, Idris Okuneye, sometime in 2022 at Event Hall, Oniru, Victory Island, within the jurisdiction of this court, while dancing during a social event, tampered with a sum of 20,000 by spraying same. The four counts were said to have contravened Section 21, Section 1 of the Central Bank of Nigeria CBN Act of 2007. Counts 5 and 6 read that you, Idris Okuneye, trading under the name and style of Bob Express between September 1, 2021 to April 4, 2024 in Lagos, failed to submit to the Special Control Unit Against Money Laundering a declaration of your activities of the said company, within which period the total of the sum of 127 million was paid into the company's account number domiciled in Ecobank PLC. Wahalja, wahalja, wahalja. My correct, correct people dem, no be small thing o. Hey, but boy, it's a risk if you still put hand for money laundering, then your own don finish be that. All right, so my correct, correct people dem, no be small thing o. Na so we come see Bobo is a risky o. Na so they don arraign am, carry am go court. Na so Bobrisky cover face. Bobrisky cover face. E no want make dem capture him face on fresh. E no want at all, at all. My correct, correct people dem, no be small thing o. Watch your back, watch your back. Omo, I somehow felt bad for Bobrisky, the way dem just dey shout him name, dey try to ridicule am and all that. Him ma sef no be person wey we suppose pity, because even the Bobrisky sef no be better person. No be him dey collect people money to do endorsement, e no go gree do, e go whack the money and the thing go go like that. So when you dey do bad, one day na one day, the people wey you dey do bad, no be dem go even treat your fuck up, na other people na im go treat your F up. All right, so make we read wetin come later shele for court, according to how Linda Ikeji report am. Bobrisky pleads guilty to naira abuse as court strikes out money laundering charges. Popular crossdresser Idris Olarenwaju Okuneye, aka Bobrisky, has pleaded guilty to the naira abuse charge leveled against him by the Economic and Financial Crime Commission, EFCC. Bobrisky was arraigned before the Federal High Court, Lagos, on a six-count charges bordering on alleged abuse of the naira and alleged money laundering. When the charge was read, Bobrisky pleaded guilty to the first four counts bordering on naira abuse. Before the charge was read, the EFCC's counsel, Suleiman Suleiman, however, asked the court to strike out counts 5 and 6 bordering on money laundering allegation. Justice Abimbola Awoboro subsequently struck out counts 5 and 6. Bobrisky was then arraigned on only count 1 to 4 charges when the courts were read. Bobrisky was asked if he understood the charge that was read to him. He replied, "Yes, I am guilty." Court reserves judgment on Bobrisky till April 9. Justice Abimbola Awogboro of the Federal High Court in Lagos has fixed April 9 as the date for the judgment of convicted crossdresser Idris Okuneye, popularly known as Bobrisky. The judge also ordered that he should be returned to the Economic and Financial Crimes Commission custody pending the judgment. Omo, chai. Omo, no be small thing o. Bob go remain for EFCC detention till on the 9th. Hey, Very Dark Man, na you do this one o. Na you do this one o. Very Dark Man too is connected o. Hey, Very Dark Man too is connected. All right, so my correct correct people dem, this Bobrisky and Very Dark Man fight, eh? Chai. I'm here for it. I'm here for it. I wan see where e go carry dem go. Shebi Bobrisky too go soon, you know, comot for cell. Make we see wetin go come do, because immediately Very Dark Man come out, na so e face Bobrisky squarely, begin to dey write petition upon petition. Who know whether e even start to dey write the petition sef for police station? Chai, na wow. All right, so my correct correct people dem, make we see wetin country people dey talk about this very matters. This one na man to man doings. Very Dark Man dey fight im fellow man this time. All right, so make I read some of the comments for una. First person say this allegation no hold water. Government should stop this distraction. Then the second say VDM fans gather here. Next person say make him stay there till December button. Then another say, my God, the whole mommy of Lagos. How do we help him, guys? She needs her help o. Next person say since Bob win best dressed female, he never rest well. She will be fine. He is a strong man. Ah, the second say my billionaire boyfriend, Shim, where are they now? Can't they all do something? So when you dey do hide and seek, and Very Dark Man don kuku warn all of them. Say if they try, say they wan make any phone call, he say he go come cast them. And some of these people are married men. Wahala, wahala, wahala. Second to the last say, it's the people writing, weaponizing the law over personal beef. Come on, get way. Why you all not saying this when he used his busted nyash influence to get VDM arrested? What is good for the goose is good for the what? Do me, I do what? Then the last one say nobody is saying this is wrong because it's Bob. If they see illegal money for him account and they decide say they wan investigate am, what is bad about that? Because we no even know wetin Bob dey do for a living. And also, if him go dey spray money, which all of us we know say it's illegal, go dey spray money anyhow for party, and then they arrest am, wetin una say make we do? Make we go carry postcard? Me personally, I no even really, I don't know, in fact, I no know wetin to talk. I no know wetin to talk, honestly, because I no see the wrong thing wey dem dey do to am. I no see the wrong thing wey dem dey do to am. No be him be the first person wey dem don arrest for this naira violation, abi naira abu something. It's not the first person. So sometimes when you and person get beef like that, the person go begin dey find things wey go carry nail you. You go begin dey find things to carry nail you. The other actress wey dem be dey arrest am for this kind thing, shebi we talk am say na person don go dig dig things, come go petition am, na im make dem arrest am. Well, my correct correct people dem, I no know. But boy say Risky say e get connect, e get connect. Up till now, we never hear wetin connect don do. All right, so my correct correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.